Mae bore da, croeso cynnes i chi i'r oedfa bore yma. Ni'n croesawu yn arbennig Rhodri Glyn o'r eglwys ym Mangor sy'n gwirfoddolaethu gyda ni heddi. Ni'n diolch yn fawr i ti am ddod ato ni, Rhodri, ac yn dymuno bendith Duw arno ti a'r teulu sy'n dod i fe. Croeso cynnes i chi. Mae Emyr yn Llambed heddi, ni'n cofio amdano fe, a mae Meirion yn pregethu yn yr eglwys Tsieineaidd yng Nghaerdydd. Mae'n pregethu'n Saesneg, fi'n credu, gobeithio, ond eglwys Tsieineaidd yng Nghaerdydd. Mae oedfa gyda ni yn Heol Don, gyda cartre'r henoed prynawn yma. Mae Gwydion wedi trefnu hynny. Dymuno bendith Duw ar Gwydion ar Criw sydd yn mynd yno. Yn cofio amdano chi yn ein gweddiau ni. O ran yr wythnos sydd yn blaenau ni, does dim llawer o gyfarfodydd. Mae gwyliau capel gyda ni o fori tan ddydd Mercher. Ni'n edrych mlaen at hynny, y rhai sy'n gallu bod yna. Felly does dim cwrdd gweddi yn os Fawrth ac yna gam bod ni'n wyliau ysgol. Does dim o rhai o'r gweithgareddi eraill sydd fel arfer yn ystod yr wythnos. A bydd dim ysgol Sul eto chwaith wythnos nesaf na heddi. Mae oedfa gyda ni dydd Gwener, gan bod ni'n Wener Groglith, ac i gyd-fynd â hynny, a oedfa yn y penwythnos, mae dyn ni taflen pas capus, mae'n ddwyieithog, i wahodd pobl i ddod i'n oedfaon ni. Os chi'n gwybod am rhai, allech chi rhoi rhai o'r ein iddyn nhw. Mae yna bentwr fan hyn ar y ford yn y blaen. Y bwriad yw rhywbryd yn ystod yr wythnos, felly dosbarthu rhai yn lleol. Felly hynny ar y blaen ac yn ar y cefen yr holl fanylion gweithgareddau gwahanol sydd gyda ni, gall bobl ddod atyn nhw. Felly cyfle da i ddosbarthu rhain dros y dyddiau nesaf neu i wahodd bobl i ddod i oedfa dydd Gwener ac hefyd dros y Sul nesaf, dros y Pasg. Mae casgliad y mis yma, mynd at waith Union, y Coleg Diwynyddol. Rydw i'n siŵr ni glywed mwy am hynny maes o law, ond cofiwch am hynny. Ac yna Sul nesaf, os dwi'n mynd, bydd Emyr yn arwen ni yn yr oedfaon yn y bore ar prynhawn. Ac yna yn 5 o'r gloch y prynhawn yma, bydd Rhodri, os dwi'n mynd, yn arwen ni yn yr oedfa eto heddi. Wedyn ar coeddiadau ni yma i addoli yr arglwydd gyda'n gilydd. Ni'n gwneud hynny trwy droi ato fe mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn diolch i ti bod ni'n gallu dod ata ti i addoli di. Ni'n meddwl ar Sul y Blodau, yr arglwydd Iesu Grist yn gorymdeithio i mewn i Jerusalem ar ebol asyn. Ni'n diolch i ti mae un isel yw'r arglwydd Iesu Grist. Un oedd yn gallu dweud, diolch ata fi, bawb sydd yn flinderog ac yn llwythog. Ac arglwydd dyna'n sefyllfa ni y bore yma wrth ddod ata ti. Ni yn bobl sydd yn wan, yn bobl sydd yn methu, yn bobl sydd yn flinderog ac yn llwythog. Ond ni'n diolch ti bod ni'n gallu dod at yr arglwydd Iesu Grist, bod yr un yma sydd wedi creu y nefoedd ar ddeiar, bod yn agos ato ni, wedi dod ato ni yn hachub ni. O Dduw, ni'n gweddio, byddwn ni'n ymwybodol y bore yma o fe'n tynnu'n agos ato ni. Ac bod ni'n gweld yn ei iselder bod e'n dod yn un ohono ni. O arglwydd, ni'n gweddio hefyd byddwn ni'n gweld y bore yma yn ei fawredd. Nid yn unig fel dyn, ond fel Duw ar ei orsedd. Yn un sydd wedi atgyfodi a dryllio grym, bedd a Satan. O arglwydd, bydd gyda Rhodri wrth fe'n harwen ni, bydd gyda ni wrth ni wrando ac ymateb i'r gwirionedd. A ni'n gweddio, fan hyn, yn Llambed, yn Mangor, yn yr eglwys Tsieineaidd heddi, yn bob man ble mae dy air di yn cael ei bregethu yn ffyddlon. O Dduw, ni'n gweddio dy fendith di ar dy bobl a gogoniant yn cael ei gyhoeddi enw mawr, yr arglwydd Iesu Grist. Amen.
da bawb. Mae'n hyfryd cael bod yma hefo chi. Diolch am y croeso. A dwi'n dod efo cofion cynnes gan eich brodyr a chwiorydd o'r Gogledd, aelodau Mangor. Dymuno bendith i chi hefyd ar eich gweithgareddau gwahanol dros y Pasg. Da ni am gychwyn yn gwrando ar ran o air Duw. Dwi am ddarllen darn o Salm 118. Ac mi welwch chi pam da ni yn cychwyn yn y fan honno wrth i ni fynd trwy'r gwasanaeth. Salm 118 o adnod 22 hyd at ddiwedd y salm. Y maen a wrthododd yr adeiladwyr a ddaeth yn brif gongolfaen. Gwaith yr arglwydd yw hyn ac y mae'n rhyfeddod yn ein golwg. Dyma'r dydd y gweithredodd yr arglwydd gorfoleddwn a llawen hawn ynddo. Yr ydym yn erfyn arglwydd achub ni. Yr ydym yn erfyn arglwydd rho lwyddiant. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Bendithiwn chwi o dir arglwydd. Yr arglwydd sydd yw, rhoes oleuni i mi, a changau ymunwch yn yr orymdaeth hyd at sgyrn yr allor. Ti yw fy niw, a rhoddaf ddiolch i ti. Fy niw feth ddyrchafaf di. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd da yw, ac mae ei gariad hyd byth. Wel, dwch i ni ymatab i'r hyn yr ydyn ni wedi glywed, wrth ganu mawl hefo'n gilydd i'r Duw mawr. A ddolwn Dduw ein harglwydd mawr, mewn parch a chariad yma nawr. Y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a ddolwn ni.
Wel, da ni am droi at yr Efengil yn ôl Luc ar gyfer yn darlleniad ni o'r Beibl y bore yma. Ac a hitha y Sul cyn y Pasg, da ni'n mynd i ystyried Iesu yn dod i mewn i Jerusalem, felly penod 19, a mi fyddai'n cychwyn darllen yn adnod 28 ac yn darllen ymlaen i ddiwedd adnod 44. Felly Luc 19, adnodau 28 i 44. Dwch ni wrando ar air Duw hefo'n gilydd. Wedi dweud hyn, aeth rhagddo ar ei ffordd i fyny i Jerusalem, gan gerdded ar y blaen. Pan gyrhaeddodd yn agos i Bethfage a Bethania, ger y mynydd a elwir o lewydd, anfonodd 2 o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentref gyferbyn. Wrth i chi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi ei rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollyngwch ef, a dewch ag ef yma. Ac os bydd rhywun yn gofyn i chwi, pam yr ydych yn ei ollwng, dywedwch fel hyn, y mae ar y meistr ei angen. Aeth yr rhai a anfonwyd, a chael yr ebol fel yr oedd ef wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai ei berchnogion wrthynt, pam yr ydych yn gollwng yr ebol? A tebasant wythau, y mae ar y meistr ei angen. A deithant ag ef at Iesu. Yna, taflasant ei mentyll ar yr ebol, a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen, yr oedd pobl yn teinu ei mentyll ar y ffordd. Pan oedd yn nesau at y ffordd, sy'n disgyn o fynydd o'r olewydd, dechreuodd holl dyrfa ei ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw a llais uchel am yr holl wirthiau yr oeddent wedi gweld. Gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseaid wrtho, o'r dyrfa, athro, cerydda dy ddisgyblion. Atebodd yntau, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti, gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fei cuddiwyd rhag dylygait. Oherwydd daw arnat ddyddiau pan fydd dy elynion yn codi clawdd yn derbyn, ac yn dy amgylchynu ac yn gwasgu arnat o bob tŷ. Feth ddymchwelant hyd dy seiliau, ti ath blant oth fewn, ni adawant faen ar faen yn o ti, oherwydd dy fod heb adnabod yr amser pan ymwelwyd â thi. Amen. Ac mi edrychwn ni'n fanylach ar yr hanes yna yn nes ymlaen. Ond cyn hynny, blant, da chi eisiau dod i'r blaen? I mi gael sgwrs bach efo chi? Bore da. Sut ydych chi bore yma? Chi'n iawn? Mae gen i gwestiwn i chi bore yma, iawn? Fyddech chi yn hoffi bod yn frenin neu yn eich achos chi yn frenhines am y diwrnod? Na? Neb am fod yn frenhines am y diwrnod? Neb o gwbl? Da chi'n meddwl bod fi'n edrych fel brenin? Na, mae yna rwy'n di deitha fi'n barod bore yma bod fi wedi gwisgo fy pyjamas i ddod i capel. Di hynny ddim yn wir. Petawn ni yn frenin, pa fath o wisg fyswn ni'n wisgo? Be?
Gwisg ffansi, ond dim fel gwisg ffansi gwirion, gwisg ffansi yn edrych yn ddrud ac yn fawreddog, Ie. Be faswn i'n wisgo ar fy mhen, ella? Coron. Neb o'na chi eisiau bod yn frenhines am ddiwrnod? Ne? Iawn. Iawn. Wel, helpwch fi feddwl ta, petai chi yn frenhines am ddiwrnod, be fyddach chi'n neud ar y diwrnod hwnnw? Be ydych chi'n meddwl mae brenhines yn cael wneud? Lle? Llais mawr, be? Bosio pobl o gwmpas. Ie? Dych chi'n meddwl bod nhw yn cael bwyd? Sut fath o fwyd fydda brenhines yn gael? Cig. Okay. Chydig bach o fwyd, ne, gwledd fawr. Gwledd fawr. Felly, bosio pobl o gwmpas, llawer o fwyd. Ydych chi'n meddwl y bydda y frenhines yn hoffi cael anrhegion? Bydda. Pam da chi ddim eisiau bod yn brenhines am diwrnod, dwi eisiau gwybod? Llia? Mae'n waith calad, ydy o? Bosio pobl o gwmpas? Mae'n siŵr bod mae'n lot o gyfrifoldeb yn does. Chi'n gwybod pam o'n i'n gofyn y cwestiwn ydych chi am fod yn frenin neu'n y frenhines am y diwrnod? Yn y darlleniad o'r Beibl, da ni newydd glywed, da ni yn cael disgrifiad o Iesu Grist yn dod i mewn i ddinas Jerusalem, a mae pobl yn ei drino fel be, ydych chi'n meddwl? Na i ddarllen chydig bach o'r adnodau eto. Mi nathon nhw ddeud y geiriau yma. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin, yn enw'r arglwydd, yn y nef, tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. Felly, oedden nhw'n dathlu'r ffaith bod Iesu'n dod mewn i Jerusalem fel brenin. Oedd pobl yn trin Iesu fel brenin trwy'r amser? Ne. Da ni'n cofio Sul y Palmwydd, mae'n cael ei alw, neu Sul y Blodau yng Nghymru. Da ni'n cofio'r Sul yma lle oedd Iesu wedi cael ei ganmol wrth iddo fo ddod mewn i Jerusalem, ond dydd Gwener, da ni wedi clywed yn y cyhoeddiadau y bydd na wasanaeth yma, be da ni'n gofio dydd Gwener nesaf? Chi'n gwybod? Mae yna rhywbeth yn digwydd i Iesu, nid gwledd mae o'n cael. Mae'n cael ei fradychu, a wedyn beth sy'n digwydd iddo fo ar y dydd Gwener? Rhywbeth ofnadwy? Digwyddodd i Iesu? Mae'n cael ei groesoelio. Mae'n cael ei groesoelio, felly dydy hynny ddim yn beth braf i ddigwydd, na di? A mae'n cael ei groesoelio achos bod y dyrfa i gyd ar y dydd Gwener a'r nos Iau cynt wedi deud mae eisiau iddo fo gael ei groesoelio, croesoeli'r oedd nhw wedi troi yn ei erbyn o. Felly mewn ffordd, da ni'n meddwl heddiw am Iesu'n cael ei drin am frenin am y diwrnod, ond o fewn chydig ddyddiau oedd pobl yn ei drino fel dyn drwg, fel troseddwr, ac am ei weld o'n cael ei gosbi ar y groes. Ond i ni sy'n credu'n Iesu Grist, bod be nath ddigwydd ar y groes yn rhywbeth ofnadwy, da ni hefyd yn gallu diolch i Dduw bod Iesu wedi marw, achos da ni'n gwybod bod Iesu wedi marw achos bod o'n yn caru ni, a gwrth iddo fo farw bod o'n talu'r pris mwyn i ni gael dod yn ffrindiau fo Duw, mwyn i ni gael maddeuant. A lle oedd y bobl heddiw ar Sul y Blodau neu Sul y Palmwydd yn dathlu Iesu'n frenin am ddiwrnod, i Gristnogion ledled y byd, da ni yn credu bod Iesu yn frenin nid am ddiwrnod, nid am wythnos, ond brenin am faint ydych chi'n meddwl? Brenin am byth. A mae hwnna'n rhan o'n diolch ni am be mae Iesu Grist i wneud. Bod o wedi marw am yn pechoda ni ar y groes, ond bod o wedi dod yn ôl yn fyw ar ddysil y Pasg, a bod o rwan yn y nefoedd yn teirnasu fel brenin. A chi'n cofio, o'n i'n gofyn i chi am goron, bod brenin neu brenhines yn gwisgo coron, be gafodd ei roed ar ben Iesu pan gafodd ei groesoelio? Coron o ddrain, de. Sydd yn dangos bod Iesu wedi bod yn barod i fynd trwy rhywbeth erchill, nid mwyn bosio pobl o gwmpas, fel fysa brenin neu brenhines yn ei wneud, ond achos bod o isio ennill
pobl i fod yn blant ac yn ddisgyblion iddo fo, bod o eisiau gwneud yn siŵr bod pobl sy'n heiddi dim yn cael yr anreg gorau erioed, cael bod yn rhan o deulu Duw. A dyna pam yr ydyn ni fel Cristnogion yn dathlu bod Iesu yn frenin, di cael i glodfori'n dod mewn i Jerusalem fel brenin am un diwrnod, ond da ni yn gweld y stori fawr ac eisiau dathlu bod Iesu yn frenin am byth, wedi dod yn isel, wedi dod fel gwas wrth iddo farw ar y groes, nid mwyn yn bosio ni a bod yn hunanol, ond achos bod o'n caru ni ac eisiau ni dderbyn o'i gariad a'i hilioni fo am byth, dim ond i ni drystio yno fo ac credu yno fo. Diolch i chi am wrando, bod chi ddim eisiau bod yn frenhines. Chi'n bod be, fyswn ni ddim eisiau bod yn frenin am ddiwrnod chwaith. Na, mae o yn lot o gyfrifoldeb, dydy. Na i weddio, a gewch chi fynd yn ôl i ista. Diolch fawr iawn i chi. O ddiwyn tad, da ni yn cydnabod bod yr hyn ddigwyddodd i'r arglwydd Iesu yn anodd i ni ddeall yn aml. Yr troi o foliant ar y dysil i'r gweiddi croch croesoeli'r ef ar ddydd Gwener y Groglith. O Dduw, da ni'n gweddio y byddi di'n yn helpu ni y bore yma i weld pwy ydy Iesu Grist mewn gwirionedd. I fod o'n frenin y brenhinoedd, yr un sydd yn teyrnasu drost y cyfan y mae o wedi greu. Yr un y bydd pob glin yn plygu iddo fo rhyw ddydd. Arglwydd, da ni felly yn gofyn y byddi di trw'r ysbryd glân yn helpu ni i ymddiried yn hynny'n yn llwyr i'r arglwydd Iesu. Ac yn diolch bod i fuddugoliaeth o yn edrach yn arswydus yn fuddugoliaeth dragwyddol drost bechod, drost farwolaeth, drost holl gynlluniau yr un drwg. Helpa ni ymddiried yn hynny'n i Grist, y brenin ddaeth yn was yn mwyn ni. A derbyn yn clod ni rwan, trwy heiddiant Iesu Grist. Amen. Diolch i chi. Ydych chi eisiau mynd nôl eista? Ydych ni am barhau yn moliant wrth i ni ganu yr emyn nesa. Ymlaen, frenhinol un. Hosanna gweidda'r dorf gytun. Da ni fael llwm ymlwybra ymlaen, a phalmwydd da ni draed ar daen. Dwch ni foli hefo'n gilydd.
o arglwydd, sanctaidd a holl alluog. Da ni yn plygu ger dyfrondi y bore yma. Yn diolch yn yr arglwydd Iesu bod na frenin cadarn. Bod na waredwr llawn gras a chariad. Bod na athro i roed doethineb yr ydyn ni angen i fyw bywyd fel disgyblion i ti. Bod gynnon ni archoffeiriad tosturiol a ffyddlon yn efoedd yn eiriol drosom ni. Arglwydd bod yr holl ddarpariaeth yma yr wyt ti wedi wneud mwyn yn hachub ni, mwyn yn cynnal ni, mwyn yn bendithio ni. A da ni yn dy glodfori di am hynny, yn dad, mab ac ysbryd glân. Ond hefyd yn gorfod cydnabod o arglwydd yn bod ni mor hawdd yn gallu dibrisio pwy wyt ti a'r hyn yr wyt ti wedi wneud drosom ni bechaduriaid. A da ni'n gofyn dy faddeuant di am hynny. Arglwydd, da ni'n gofyn byddi di yn maddau ni yn bod ni nid yn unig yn gallu dibrisio be wyt ti wedi wneud a phwy wyt ti, ond yn bod ni'n hawdd yn gallu cael yn sylw ni wedi dynnu at bethau llawer llai. Llawer mwy di-nod. Mi wyt ti'n gwybod am dueddiad yn calonna ni i grwydro. Yn ystyfnigrwydd ni yn pechod i wneud yr hyn yr ydyn ni'n i ddymuno yn hytrach na gildio i darglwyddiaeth di. Arglwydd maddau ni a trwy ysbryd glân da ni yn gweddio y byddi di'n delio ni. Y byddi di arglwydd yn argyhoeddi ni pan ydyn ni yn dilyn eilunod, yn gwneud pethau wedi creu yn bethau sydd fel petai nhw uwchlaw po peth arall yn bywydau ni. Da ni'n gorfod gofyn o arglwydd yw y byddi di yn dy ras, yn dy drigaredd trwy dysbryd yn rhoi golwg fwy eglur i ni ar lle da ni yn crwydro. Be ydy'r patryma hynny yn bywydau ni sydd ddim yn dod â ni nes ata ti, ond arglwydd sydd fel petai nhw yn dod â mwy o demtasiynau i'n rhannu. Arglwydd, yn dy ddaioni, da ni yn gofyn y byddi di yn cynorthwyo ni i ddychwelyd at yr arglwydd Iesu Grist mewn edifeirwch. Arglwydd bod ni'n gallu dod a'n gofidia, yn euogrwydd bod ni'n dod ar cyfan at Grist. Ac wrth wneud hynny, wrth blygu, wrth edifarhau, bod ni'n gofyn y byddi di yn adnewyddu yn llawenydd, yn diolchgarwch arglwydd y byddi di yn delio a'n calonna ni mwyn i ni brofi heddwch cynyddol yng Nghrist. Ac y bydd yr heddwch hwnnw o Dduw yn rhywbeth sydd yn dystiolaeth i eraill o'n cwmpas ni hefyd. Mewn gorthrymdera, mewn amgylchiadau anodd, mewn sefyllfaoedd lle da ni'n poeni am yn teulu, yn ffrindiau, amgylchiadau anodd yn gwaith. O Dduw, da ni'n gofyn y bydd yn perthynas ni at ydy dy hun trwy'r arglwydd Iesu, y diogelwch tragwyddol sydd i'r saint oherwydd y pris a dalwyd ar Galfaria, y bydd hynny'n amlygu hun mewn tystiolaeth, nid yn bod ni yn dda ac yn glyfar ac yn rymus, ond bod gynnon ni waredwr felly. Un sydd yn llwyr ddigonol i'n holl anghenion ni. Ac dros yr wythnos yma o dad, da ni yn gweddio y byddwn ni yn cael yn bwydo o thair di. Y byddwn ni yn profi chdi ar waith yn bywydau ni, y byddwn ni'n profi'r agosrwydd hwnnw sydd yn enyn mawl o'r newydd o'n calonna ni. Y syched yna, nid yn unig am gael dyfoli di, ond y syched yna o gael profi mwy ohono ti ar waith yn bywydau ni'n bersonol, fel eglwys, ac arglwydd y syched yna am dyweld di ar waith y mywydau pobl sydd ddim eto yn dygaru di, sydd ddim eto wedi ildio i ti mewn ffydd. Felly arglwydd, da ni yn gweddio am yr eglwys yma yng Nghaerdydd, y byddi di yn eneinio y pregethiad o'r gair y prynhawn yma ac heno, a'r trwy'r holl weithgareddau sydd i ddod
dros wythnos y Pasg. Ond da ni'n gweddio arglwydd ledled Cymru a'r byd. Yn y cyfnod yma sydd mor werthfawr i ni fel dy bobl di, y bydd na eneiniad grymus ar y gair. Fel bod pobl sydd ella heb ystyried pwy wyt ti, am y tro cynta yn deud mae o'n fyw. Mae'r arglwydd Iesu yn galw heddiw. Mae yna newyddion da. Fy mhechod, fy mod wedi gwneud llanast o mywyd, mae'r arglwydd Iesu wedi madda. Mae'r arglwydd Iesu wedi talu'r pris yn llawn ac wedi concro marwolaeth ar ran i bobl. Boed i'r newyddion gogoneddus yna fynd allan a gwneud i waith yng nghalonna pechaduriaid. Da ni'n gofyn hynny amdana ni, ond da ni'n gofyn hynny yn lledaenach hefyd. Arglwydd trigar ha felly, a diolch i ti wrth i ni glywed dair di, bod y gair yn llawn o ddoethineb, o robuddion, o gysuron yr ydyn ni i angen, yn gwendid, yn byw bywyd yn y byd syrthiedig hwn, yn dy ddilyn di, ac yn cydnabod arglwydd yn aml, da ni'n teimlo bod ni'n methu. Yn aml, da ni'n teimlo nad ydy'r nerth gennym ni, ond da ni'n diolch trwy waith dysbryd di bod gynnon ni fywyd newydd, bod gynnon ni obaith, bod gynnon ni etifeddiaeth, na fydd yn cael ei distriwio, na fydd yn pylu. Atgoffa ni o hynny, gnafo yn reality byw i ni, mwyn i ni dyfu yn cariad, yn mawl, yn diolchgarwch. Arglwydd bydd ar waith felly, da ni'n crefu. Maddau ni bob pechod a bai, hoelian sylw ni ar Iesu awdur a pherffeithydd ffydd, a derbyn y clod a'r mawl yr wyt ti yn ei heiddi. Wrth i ni ofyn hyn i gyd, trwy heiddiant yn harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist, yr un a'n prynodd ni, hefo'r pris ucha erioed, a'r cariad mwyaf syfrdanol, clod i'w enw. Amen. Dewch i ni barhau yn ymoliant, wrth i ni gannu cyfieithiad David Job o'r emyn You're the Word of God the Father. Ti yw'r gair oedd o'r dechreuad, gyda'r tad cyn bod y byd, rhoes dy ser a'r holl blanedau yn ei lle cyn dod i'r cryd. Rwyt yn dal y greadigaeth gyda'i gilydd drwy dy lef, boed i'r tir a'r môr dyfoli gyda lluoedd dair a nef. Down.
Wel, ymddiheuriadau Arfon Jones, am honni na David Job wedi cyfieithu hwnna. Mae David Job wedi cyfieithu hwnna. Fydd o ddim yn syndod i chi na fersiwn David Job da ni'n ganu ym Mangor fel arfer. Ond, diolch iddyn nhw. Bawb o'n nhw sydd wedi cyfieithu yr emynau yma ynda. Dwi'n mynd i rannu ffaith, yn gwybod os na i fentro dweud bod ti'n ffaith ddiddorol amdana i, ond ffaith sy'n wir amdana i efo chi bore yma. Ers i mi fod yn hogyn ifanc, dwi wedi bod yn mwynhau darllen llyfrau, nofela, dirgelwch. Boed nhw yn lyfrau T. Llew Jones, pan o'n i iau, neu Famous Five, Secret Seven, ac hyd yn oed, hyd y dydd heddiw. Dwi dal yn cael blas ar nofela detectif. A pan da chi'n darllen y math yna o straeon, mae yna ffyrdd gwahanol o'i darllen nhw'n does. Mae'r ffordd draddodiadol, lle da chi'n dangos amynedd, da chi'n cychwyn ar y cychwyn, a da chi'n mynd trwy yr stori yn y ffordd mae'r awdur am i chi wneud, ac yna da chi'n gwybod be di'r ateb i'r dirgelwch ar y diwedd. Dyna'r ffordd arferol ora fyswn ni'n awgrymu. Mae yna rai, dwi'n yn gwybod os yna rai o'ch plith chi, ond mae yna rai yn darllen y math yma o straeon ac yn ddi amynedd. Ac felly be maen nhw'n neud ydy maen nhw'n neidio i'r cefn i weld pwy sydd wedi gwneud y peth drwg, neu be ydy'r ateb sydd yn sortio'r dirgelwch i gyd. Wan i fi, mae hynny'n tynnu'r pleser i gyd allan o'r darllen. Tybed sut da chi'n darllen y matha yma o hanesion? Dwi'n deud hynny oherwydd yn y ffordd arferol o ddarllen hanes Sherlock Holmes, neu Poirot, neu pwy bynnag, mi da chi'n mynd trwy'r hanes, a mae yna gliwia bach yn cael ei rhoi yn does. Cliwia yn aml fyddwn ni ddim yn sylwi arnyn nhw, ond ar y diwedd mae doethineb y detectif yn dangos sut mae'r cyfan yn clymu at ei gilydd. A sut mae'r cliwia bach yma, oedd yn ymddangos i ni ar y cychwyn yn ddi-nod, yn gliwia pwysig mwyn gweld y peth mawr, y peth arwyddocaol sydd yn gwneud synwyr o'r cyfan ar y diwedd. Pan ydyn ni yn clywed hanes Iesu yn dod i mewn i Jerusalem, dwi am awgrymu wrthych chi bod yna elfennau tebyg da ni'n cael cliwia bychan yn yr hanes ynglyn â pwy ydy'r arglwydd Iesu, beth sydd yn wir amdano fo. Ond wrth gwrs, da ni'n gwybod bod y pen llanw, bod y digwyddiad mawr yn mynd i ddigwydd yn nes ymlaen. Ond oedd y disgyblion ddim yn hollol ymwybodol o hynny nag oedd. Doedd y rhai oedd yn gweld Iesu'n dod mewn i Jerusalem ar y diwrnod hwnnw, doedden nhw ar y pryd ddim yn gwybod be oedd i ddod nesaf. Felly, be da ni am wneud hefo'n gilydd ydy ystyried rhai elfennau sy'n cael eu cofnodi yn Efengyl Luc am Iesu'n dod mewn i Jerusalem a'i defnyddio nhw fel y cliwia bach na sydd yn mynd i fod yn gymorth i ni gobeithio i weld y darlun mawr o pwy ydy Iesu, be mae o wedi gyflawni, a be mae hynny yn ei olygu i chi a mina hyd yn oed heddiw, 2000 a mwy o flynyddoedd yn ddiweddarach. Ac wrth gwrs, i ni, da ni wedi neidio i ddiwedd yr hanes, achos da ni'n gwybod be ddigwyddodd ar y dydd Gwener dilynol. Da ni'n gwybod be ddigwyddodd ar y dydd Sul wedyn. A da ni yn gallu diolch am y cyfan, ac wedyn edrych ar y rhannau gwahanol yma yng ngoleuni y darlun mawr y mae'r Beibl yn ei roi i ni. Ond ewch i ni gychwyn yn ystyried i ddechrau y ffaith bod yr hanes yma yn dangos i ni bod na ddyfodiad brenin a brenhiniaeth newydd. Fel o'n i'n deud wrth y plant, dyna oedd yn cael ei ddathlu, dyna pam oedd Iesu'n cael y fath driniaeth yn cael ei osod ar yr ebolasyn. Mentyll yma yn cael ei roed o'i flaen o, y moliant, efengylau eraill yn cofnodi dail palmwydd
oedd mor bwysig yn hunaniaeth yr Iddewon. Maen nhw yn clodfori bod yr un arbennig wedi dod i'r lle oedd o fod, i ddinas Duw i Jerusalem. Adnod 37 ymlaen. Pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd o'r olewydd, dechreuodd holl dyrfa ei ddisgyblion. Yn ei llawenydd, foli Duw a llais uchel am yr holl wirthiau yr oeddent wedi ei gweld, gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef, tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Ydych chi rioed wedi ystyried pan bod 'na gymaint o sylw yn cael ei roi i bersonoliaeth pobl sydd i gymryd rôl mewn arwain neu rheoli mewn rhyw ffordd. Cyn etholiad, mi fyddwch chi'n cael y profiles yma o unrhyw un sydd yn mynd i fod yn brif weinidog neu mynd i fod yn arlywydd. Achos mae'n bwysig, mae'r wasg yn tybio, mae'n bwysig i ni wybod nid yn unig be di polisia y gwahanol bleidiau, ond sut fath o bobl ydy'r rhai fydd yn rheoli. A di am di cael ei gyfyngu i'r byd gwleidyddol na di. Hyd yn oed mewn byd chwaraeon, mi fydden nhw eisiau gwybod sut fath o wr neu gwraig ydy'r un sy'n mynd i reoli y tîm cenedlaethol. Nid dim ond sut mae tîm nhw'n chwarae, sut fath o bobl ydyn nhw. Ac mae o'n bwysig achos mae natur y cymeriad arweinydd yn mynd i ddangos ei hun, yn mynd i gael ei adlewyrchu yn y penderfyniadau maen nhw'n wneud, yn y ffordd maen nhw'n rheoli. Yn ddiddorol bod fy merch i'n tybio na gwaith brenhines ydy bosio pobl o gwmpas, ond mae'r ffordd maen nhw yn rhoid gorchmynion yn mynd i gyd fynd â'i natur nhw. A mae hynny mor wir am yr arglwydd Iesu yn dydy. Mae o mor wir am y portread o'r arglwydd Iesu yr ydym ni wedi gael yn yr Efengylau. A mae o wedi i glymu a'i gilydd ar undod syfrdanol yna yn dydy. Bod gwaith a pherson Iesu yn dangos i ni mewn gymaint o ffyrdd gwahanol bod hwn yn un y gallwn ni ymddiried yno fo. Yn ei berson o, ond hefyd yn ei deyrnasiad o, oherwydd bod y cyfan wedi clymu a'i gilydd. A mae hyn yn cael ei arddangos yn yr hyn gafodd ei ddeud ar Sul y Palmwydd. Dechreuodd yr holl dyrfa ei ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw a llais uchel am yr holl wirthiau yr oeddent wedi ei gweld. Maen nhw'n moli Iesu, yn moli Duw ac yn dyrchafu Iesu, achos maen nhw'n gwybod be mae'r dyn yma di wneud yn barod. Mae o'n gallu rhoi y llais yn ôl i'r myd, yn gallu gwneud i'r byddar glywed, yn gallu codi y rhai sydd yn gloff i gerdded yn iawn. Hwn ydy'r unig un sy'n gallu madda pechodau. Hwn ydy'r un, ydych chi'n cofio, pan oedd o yn y cwch, sydd ar fath awdurdod nes bod y storm yn gwrando arno fo. Pwy arall sy'n gallu deud wrth wynt a glaw distewch, a mae o'n digwydd. Mae hyn i gyd yn cael ei arddangos yn mywyd ac yngweinidogaeth yr arglwydd Iesu, a mae'r disgyblion yn ei gysylltu fo hefo y Meseia, y brenin y mae'r arglwydd Dduw wedi addo yn ei air yn yr Hen Testament. A dyna pam maen nhw yn dyfynnu Salm 118, y clywson ni yn gynharach yn y gwasanaeth. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd. Maen nhw'n cychwyn gweld y cliwiau ac yn gweld y cysylltiadau rhwng y cliwiau. Nid dim ond dyn arbennig ydy hwn. Mae o yn ddyn ac yn dduw. Mae o wedi cael ei gymeradwyo gan dduw i gymryd rôl arbennig. Hwn ydy'r un sydd wedi dod i ryddhau Israel. Wan o'n addryswch ynglyn â sut oedd y rhyddid yna mynd i gael ei weithio allan. Ond maen nhw'n gweld bod angen clodfori Duw oherwydd pwy oedd yr arglwydd Iesu a sut roedd o yn dangos i awdurdod o'i cwmpas nhw. Ond eto, mae o'n frenin gwahanol yn dydy.
A dyma lle oedd y dryswch yn codi yn aml. Dyma lle oedd Iesu mwy nag unwaith yn yr Efengyla yn deud peidiwch a mynd allan a cyhoeddi mai fi ydy'r Meseia. Dwi eisiau chi gadw'n dawel pam, achos mae'r tyrfaoedd yn mynd i gamddeall be mae hynny'n olygu. Nid brenin milwrol ydw i sydd wedi dod hefo fy milwyr i frwydro yn erbyn Rhufain, fel oedden nhw'n gobeithio amdano fo. Ac wrth gwrs dyna arwyddocad yr ebolasyn ynde. Dyna arwyddocad y ffaith bod yr ebolasyn yn atseinio proffwydoliaeth yn Secharia 9:9 o'r brenin yr arglwydd yn mynd mewn i Jerusalem. Dyma yr dyfyniad o Secharia. Llawenhân fawr ferch Seion, bloeddian uchel ferch Jerusalem. Weled y frenin yn dod atat a buddigoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn ar ebol llwdyn asen. Mae brenhiniaeth Iesu yn groes sy'n disgwyliadau ni, achos nid lordio hi drost bobl mewn modd hunanol mae'r arglwydd Iesu, ond brenin go iawn, brenin ag awdurdod digyffelyb, ond brenin ddaeth i bwrpas i wared i bobl trwy ddod yn was, trwy ddod yn frenin gostyngedig unigryw, yn defnyddio i awdurdod syfrdanol i bwrpas achubol. A dyna be mae o yn ei ddeud yn Marc penod 10, wrth i ddisgyblion yn ei ceryddu nhw am ofyn pwy sy'n mynd i fod flaenaf, pwy sy'n mynd i fod fwyaf. Nid felly mae hi hefo chi. Achos pwy ydw i mab y dyn sydd wedi dod i roi fywyd yn bridwerth dros lawer, i brynu rhyddid dros lawer. Ac wrth i ni barhau i edrych ar be mae'r disgyblion yn ei ddeud, maen nhw'n dyfynnu Salm 118, mae'r adlais yna o'r broffwydoliaeth o'r brenin gostyngedig yn marchogaeth ar asyn, ac yna, da ni'n cael y geiriau yn y nef, tangnefedd, ac ogoniant yn y goruchaf. Ac i unrhyw un sy'n gyfarwydd ac efengu lyc, mae'r geiriau yna yn mynd i wneud i chi feddwl, mae hwnna'n swnio'n debyg i ddatganiad gafodd i wneud chydig bach, llawer cynharach yn efengu lyc pan gafodd Crist i eni. Chi'n cofio be ddudodd yr angel? Am yr un a anwyd y Methlehem, gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddeiar tangnefedd ymhlith yr rhai sydd wrth ei fodd pam, ganwyd i chwi heddiw yn nhref Dafydd waredwr, yr hwn yw'r Meseia, yr arglwydd. Mae brenhiniaeth Iesu yn dangos ffordd Duw o deyrnasu. Yn dangos bod brenhiniaeth Crist wedi phlethu ar waredigaeth, yr achubiaeth mae Crist wedi ennill a'i waed ei hun. Ac wrth gwrs, be da ni'n wybod yng ngweddill y Beibl ydy bod tangnefedd yn dod trwy Grist achos bod pris yr heddwch yna wedi dalu chydig ddyddiau yn ddiweddarach ar groes Calfaria, sydd eto yn dangos brenhiniaeth unigryw mab y dyn. Bod o'i wirfodd wedi mynd ar groes Calfaria mwyn dangos mai fo oedd y Meseia, fo oedd y brenin, fo oedd y gwaredwr i gyd wedi clymu yn ei berson o. Ni sydd yn heiddi cosb, ni sydd yn heiddi barn Duw am yn pechod, yn crwydro, yn gwrthryfel ffiadd yn erbyn yr un sydd yn creu ni a darparu ar yn cyfar ni, ond mae Crist yn cymryd cyfan arno fo'i hun wrth farw ar y groes yn dydy. Yn union fel oedd y gwas wedi broffwydo i wneud hynny yn Eseia 53. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iechad. Be di'ch ymwneud chi ar brenin Iesu y bore yma? Achos pan ydyn ni'n cael y darluniau gwahanol yma o'i gymeriad o, o'i waith o, o'i awdurdod o, o'i dynerwch o,
Mae o yn wybodaeth eithriadol o berthnasol i chi a fi heddiw, achos yr un ydy'r arglwydd Iesu heddiw. Ac mae weinidogaeth o'n parhau i ni heddiw. Ac felly fel ac yr ydyn ni yn cael traffarth hefo gwahanol elfennau yn bywydau ni yn delio ag euogrwydd neu temtasiynau, a da ni weithiau ddim yn gwybod lle i droi. Mae'r arglwydd Iesu yr un ag yr oedd o bryd hynny yn frenin gostyngedig. A'r holl awdurdod i fadda pechod ac wedi dangos sut y gwnaeth o hynny unwaith am byth ar groes Calfaria, ac mae o'n yn galw ni yn gwendid, yn euogrwydd i ddod ac ildio iddo fo heddiw, trwy ymatab i'r efengil, rhoid yn ffydd yno fo deud, Iesu, ti ydi mreni ni, ti ydi ngwaredwr i, ti ydi'r un y gallai ymddiried yn hyn yn llwyr i ti. A gwybod be bynnag a ddaw yn bywydau ni, neith o ddim yn gadael ni lawr. Neith o ddim newid i gymeriad. Ni sy'n newid. Ni sy'n feidrol sydd yn newid. Da ni'n gallu newid nid o ddwrnod i ddwrnod. Da ni'n gallu newid o 1 hanner awr i 1 hanner awr. Yn dibynnu ar, da ni wedi cael bwyd, faint da ni wedi gysgu ac yn y blaen. Ond darllenwch yr efengyla, meddyliwch am y gwahanol agweddau o frenhiniaeth ac o achubiaeth Crist, a sylweddolwch y fath gysur ydi o i ni heddiw. Nid yn unig da ni'n gweld brenin a brenhiniaeth newydd, ond da ni hefyd yn yr adran yma yn gweld yr ymatebion i'r brenin sydd yn dod i mewn i'w ddinas yn dydyn. Adnod 39 ymlaen. Ac meddai rhai o'r Pharisiaid wrtho o'r dyrfa. Athro, cerydda dy ddisgyblion. Atebodd yntau, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Ymatab y disgyblion i be maen nhw wedi weld o fywyd Iesu a i weld o'n dod mewn i Jerusalem ar gefn yr ebolasyn yma ydy moliant, dyrchafu enw Crist. Ac wrth i ni weld be mae Iesu'n ei ddeud nesaf, da ni'n sylwi bod hynny'n gwbl briodol, yn addas. Dydy o ddim yn ceryddu i ddisgyblion nadi. Mae o yn gweld be maen nhw'n ddeud amdano fo yn ei le, yn gwbl briodol. Be mae o'n neud ydy ceryddu y rhai sydd yn trio tawelu y mawl yma sydd yn briodol iddo fo i dderbyn. Ac mae o'n ei ceryddu nhw mewn ffordd ddifyr a dadlennol iawn. Achos mae o'n deud, hyd yn oed petawn ni yn deud wrth fy nisgyblion am dawelu, mi fyddai'r greadigaeth yn codi llef mewn mawl. Rwy'n dweud wrthych, os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Na chi ddatganiad syfrdanol, ond datganiad gan Iesu, mab Duw, yr un da ni wedi canu amdano fo sydd wedi creu y cyfan, sydd yn deall natur y greadigaeth yn well na neb ohono ni. Ac mae o'n cyd-fynd â gymaint o ranna o'r ysgrythyr sydd yn edrych ymlaen i'r cyfnod pan fydd yr holl greadigaeth yn ymuno yn y moliant sydd yn briodol i'r arglwydd Dduw ac i'w fab ac i'r oen. Roed un esiampl i chi, Salm 96, adnodau 10-13. Dywedwch ymhlith y cenhedloedd y mae'r arglwydd yn frenin. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac nis ymudur, bydd ef yn barnu'r bobloedd yn union, bydded y nefoedd yn llawn a gorfoledded y ddeiar, rhied y môr a'r cyfan sydd ynddo, llawen yched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brennau'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr arglwydd, oherwydd y mae'n dod i farnu'r ddeiar, bydd yn barnu'r byd a chyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Mae'n briodol i ni fod yn moli yr arglwydd, yn dyrchafu yr arglwydd Iesu, achos os da ni ddim yn gwneud, mae'r holl greadigaeth yn mynd i wneud pryn bynnag. A siawns yn bod ni, sydd wedi credu'n Iesu Grist, mae'r Beibl yn dysgu ni bod ni wedi cael yn creu ef yn dragywydd. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod ni wedi cael yn creu i addoli, i gannu clod i'r arglwydd sydd wedi'n creu ni.
Ac felly, nid yn problem ni fel pechaduriaid ydy bod ni ddim yn moli, yn problem ni ydy bod ni'n addoli'r pethau anghywir, ac ddim yn rhoi ymoliant yn y lle priodol yn dyrchafu y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. A dyna be mae'r Pharisiaid yn neud, ynde? Maen nhw'n trio tawelu y mawl priodol i fab y dyn sydd yn dod mewn i Jerusalem. Pam? Achos maen nhw wedi rhoi bryd, nid ar yr arglwydd, ond ar eu cyfiawnder nhw eu hunain, bod nhw yn cael eu dyrchafu ar enw da ymhlith y bobl. Da ni wedi cael yn creu i addoli y Duw sydd yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân, y Duw ydym ni wedi dod i berthynas efo trwy i fab Iesu Grist, ond ydym ni'n gwneud hynny? Neu ydy pethau di-fywyd fel cerrig yn codi cwilydd arna ni, fel ac yr oedden nhw'n codi cwilydd ar y Pharisiaid oedd yn trio tawelu'r mawl i'r arglwydd Iesu. Dwi'n mynd i ddefnyddio darlun rwan sydd o bosib ddim y mwyaf addas yng Nghaerdydd, achos dwi'n mynd i sôn am gŵn defaid. Mae hyn yn dangos lot am y blynyddoedd lawer dwi wedi bod yn gweinidogaethu yn y wlad. Ond mae cŵn defaid yn anifeiliaid eithriadol o urddasol, a bywiog, a dawnus pan mae hi'n dod i hel defaid, naturiol. Maen nhw wedi cael eu bridio ar gyfer gwneud hynny. Ond os ydych chi yn cadw cyd-defaid fel anifel anwes mewn dinas ac yn ei gloio yn y tŷ trwy'r dydd, dydy o ddim yn mynd i fod yn agos at fod mor effeithiol, achos mae natur o yn ei anfon o un cyfeiriad, a ydych chi'n rhoi cyfyngiadau ar y natur hwnnw. Be mae cyd-defaid yn mynd i wneud mewn tŷ trwy'r dydd? Llanast. Dwi'n hybuddio chi. Gobeithio bod neb ohonoch chi hefo cŵn defaid. Maen nhw wedi cael eu creu un peth, os da ni'n trio i gorfodi nhw'n neud rhywbeth arall, neith o ddim gweithio. Yr un fath yn bywyda ni. Da ni wedi cael yn creu i fod mewn perthynas ar Duw byw, ac i fod yn plygu i frenhiniaeth Iesu Grist. A mae'r cliwiau yma yn annog ni i wneud hynny. Wan, be ydy'r pethau sy'n dod â boddhad mawr yn eich bywyd chi? A Iesu Grist ydi o? Pan ydym ni yn edrych ymlaen at rhywbeth? Pan ydym ni yn profi diolchgarwch dwfn? Ydy o wedi gysylltu â Iesu? A'r hyn mae o wedi wneud ar y groes? Yr hyn fyddwn ni wedi ddathlu wsos yma? Os nad ydy o, mae gynnon ni le i edrych eto ar yn blaenoriaethau. I edrych eto ar be ydy testun mawl go iawn yn bywyda ni os nad yn gweddusa ni. A gofyn i'r arglwydd i'n cynorthwyo ni edifarhau i syrthio ar yn bai, a gofyn i'r ysbryd glân adnewyddu y mawl priodol ddyliau ni fod yn gael, fel yr disgyblion yn fama, yn llawenhau, yn moli Duw ac yn dyrchafu Iesu Grist. Felly, da ni wedi gweld ymatab priodol ac amrhiodol i'r brenin, pa un sydd yn wir i ni. A da ni'n gorffan hefo'r adnodau o 41 ymlaen, sydd yn dangos i ni fuddugoliaeth gweitha gwrthwynebiad a thor calon. Mae'r adran yn gorffan mewn lle chwerw, dydy. Ar ôl y moliant, ar ôl y gwrthwynebiad gan y Phariseaid, a Iesu'n deud mi fydd y cerrig yn gweiddi mawl i mi, adnod 41, mae yna newid cywair. Pan ddaeth Iesu'n agos a gweld y ddinas, wylodd drosti, gan ddweud, pe bai tithau y dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe cuddiwyd rhag dylygaid oherwydd daw arnat ddyddiau pan fydd delynion yn codi clawdd yn derbyn, ac yn amgylchynu ac yn gwasgu arnat o bob tŷ, feth ddymchwelant hyd dyseiliau tŷ ath blant oth fewn, ni adawant fain ar fain yn o tŷ, oherwydd dyfod heb adnabod yr amser pan ymwelwyd â thi. Mae'r bonllefa yma o lawenydd, yr arwyddion o blygu i frenhiniaeth Iesu, eto
pan mae o'n gweld Jerusalem, mae o'n torri lawr ac yn wylo. Be mae hynny'n ddangos i ni am natur Iesu, natur i frenhiniaeth o? Mae'n dangos, bod o'n gorchfygu, a dyna mae'n neud ar y trydydd dydd, ac ar y groes yn concro gafal pechod, yn drysu holl gynlluniau yr un drwg. Bod yr arglwydd yn fuddigol, eto, dydy o ddim yn frenin sydd fel petai o'n ddi-hyd am ei elynion na di. Dydy o ddim yn un sydd yn gwawdio yr rhai sydd yn golledig. Mae o'n torri calon wrth weld Jerusalem, pam oherwydd bod Jerusalem, mae o'n gwybod yn mynd i wrthod o. Ac yn gwrthod yr hyn mae o di dod i wneud i mwyn nhw, fel pobl oedd angen i hachub. Mae hynny fod i'n sobri ni pan ydyn ni ystyried sut ydyn ni'n ymateb i bobl golledig i rai anghrediniol yn bywydau ni o'n cwmpas ni. Ydyn ni yn ddi-hyd ddim yn poeni am eu cyflwr nhw pan mae'n gwaredwr ni wedi colli dagra dros nhw. Mae o'n gwneud i ni ystyried cyflwr yn calon yn hunin. Ydyn ni'n cymryd pethau'n ganiataol. Ac mae o'n fodd i wneud i ni sylweddoli pa mor ddifrifol ydy tynged dragwyddol unrhyw bechadur os ydyn nhw'n gwrthod ffordd achubiaeth sy'n ond yn dod trwy ffydd yn Iesu Grist. Achos dyna di cyhuddiad Crist yn fama, ynde? Petai nhw wedi sylweddoli pwy oedd Iesu a be oedd o wedi dod i wneud, mi fydda nhw hefyd wedi cael mynd ar hyd ffordd tangnefedd, ond dyn nhw ddim. Maen nhw'n cael llygyd yn eu pechod yn eu styfnigrwydd. Maen nhw'n gwrthod y ffordd i'r nefoedd, y ffordd i gymod at y Duw byw, oherwydd bod nhw'n sefyll yn gadarn ar eu doethineb ddynol i hunain, ar eu eilunod i hunain, ar eu cyfiawnder i hunain. Ac oherwydd hynny, maen nhw yn mynd i wynebu barn, achos dyna'r disgrifiad da ni'n gael ynde. Y dinistr fyddai'n dod ar Jerusalem mewn rhai blynyddoedd, sydd yn portreadu ni y darlun o farn Duw yn dragwyddol, yn uffen. A dyna sydd yn dod i unrhyw un sydd yn gwrthod dod mewn ffydd ac edifeirwch at yr arglwydd Iesu, a mae'r arglwydd yn wylo drostyn nhw. Fel rhiant yn torri calon yn gweld penderfyniadau ffôl y plant mae o wedi rhoi gymaint iddyn nhw, ac yn gweld canlyniadau hynny. Pan o'n i yn fachgen ysgol yn Einiolan ar gychwyn y 90au, mi oedd na gân oedd yn cael ei chanu yn aml ar ôl buddigoliaeth un tîm yn erbyn y tîm arall. Ac efallai bod chi'n gyfarwydd ar gan Queen, We Are the Champions, a mae yna linell, dwi'n gofio, cyn i mi wybod cyd-destun y gân a'r band, mi oedd na linell o'n i wedi chlywed yn cael ei chanu sawl gwaith. We are the champions, no time for losers. Oedd yn cael ei chanu yn wawdlyd gan y tîm oedd wedi ennill. Mae Iesu Grist yn gwbl i'r gwrthwyneb i hynny. Fo di'r pencampwr, fo sydd wedi ennill iachawdwriaeth, ond mae o'n gweld y rhai fydd ddim yn derbyn i'r aso a ffordd tangnefedd, a mae o'n wylo drostyn nhw. Felly dylsa ni fod ynde. Drost yn teulu, drost yn ffrindiau, yn cydweithwyr, ac mi ddylsa bod y tor calon, y galar yna, wrth weld anghrediniaeth a pechod pobl, mi ddylsa fo fod yn symboliad i ni fod yn gweddio llawer mwy tair drostyn nhw, ond hefyd y gydnabyddiaeth, hyd yn oed bod Crist wedi gorchfygu ar Galfaria ac yn concro marwolaeth, tra da ni yn yr oes hon, mi da ni dal yn mynd i fod yn profi tristwch a galar. Mi da ni fel Cristion yn mynd i fynd trwy lawer o gyfyngderau. Dyna mae Acta 14 yn dweud, trwy lawer o gyfyngderau yr ydym i fynd i mewn i deyrnas Dduw. Ond serch bod Iesu yn wylo yn fama, dwi'n meddwl bod o'n bwysig hefyd nodi, nid dyna weddill cywair yr Efengil.
mae yna ddifrifoldeb am anghrediniaeth a barn a phechod. Ond y pwyslais o'r hyn sydd yn digwydd i Iesu ymlaen trwy lyfr yr actau ydy'r llawenydd a'r newyddion da sydd i fod i lonni calon y Cristion tra ydyn ni'n galaru am y rhai sy'n anghrediniol, tra ydyn ni'n galaru am yn pechod yn hunain. A mae o'n gysur i chi a fi, os ydych chi wedi bod yn gweddio trwy ddagra am blentyn, am frawd neu chwaer, am gydweithiwr, ac heb i weld nhw'n troi at Grist eto. Mae o'n gysur gwybod y gallwch chi fynd ar tristwch yna at Grist. A ydych chi'n gwybod be? Mae o'n deall i'r dim. Mae gennym fo fwy o dristwch na ni hyd yn oed. Mae o'n un diogel y gallwn ni fynd fel ac yr ydyn ni yn torcalon ato fo. Ond eto, mi ydyn ni i gael y fath olwg ar ogoniant Iesu Grist fel bod hwnnw yn cael ei amgylchynu a llawenydd a diolchgarwch bod Crist wedi achub. Oes mae yna rei yn mynd i fod yn golledig, ond ydy hynny ddim i bylu dim ar ogoniant y ffaith bod Crist wedi ennill pobl iddo fo'i hun. Pobl sydd yn heiddi dim o gwbl. Pobl sydd o ran ei natur yn heiddi i farno. Ond trwy ras, mae'r arglwydd Iesu wedi cyflawni yr holl waith mwyn i'r etholedig gael dod i'r gorlan honno am dragwyddoldeb. Ac wrth i mi orffan, meddyliwch am y darlun ydyn ni'n ei gael wedyn. Y darlun yna ar ddiwedd y Beibl o'r nef newydd a'r ddeiar newydd. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy. Sydd yn gydnabyddiaeth bod yn bywyd ni tan y gogoniant yn mynd i fod yn anodd, yn mynd i fod yn fywyd o drystio yng Nghrist trwy ddagrau. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Y mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Galarwch am rai sydd ddim yn credu, gweddiwch drostyn nhw, ond edrychwch ar Iesu Grist. Boed i pwy ydi o, be mae o di wneud, yr iachawdwriaeth sydd yn dod trwy ras i'r rhai sydd yn credu fod yn fath sylfaen i'ch rhyfeddod chi, neswch bod chi'n methu peidio ar rhannu'r newyddion da ag eraill. Neswch bod chi'n methu peidio dyrchafu enw y tad, y mab a'r ysbryd glân a deud, faint bynnag ydw i yn ei weld rwan, mae yna gymaint mwy i ddod pan fyddai'n cael i weld o fel ag y mae o. Pan fydd Duw yn derfynol yn preswylio gyda'i bobl ac y bydd holl lanast yn byd pechadurus ni wedi symud ymaith. Dywch ni edrych ar y cliwiau ydyn ni'n gael i berson Iesu, i waith Iesu, i ystyried sut ydyn ni'n ymatab. Be ydy ffynhonnell yn mawl, yn cysur ni, ac wrth i ni dorri calon yn sylweddoli bod Iesu wedi wylo dros Jerusalem, dywch chi hynny fod yn symboliad i ni rannu'r newyddion da, i ni fod yn dair mewn gweddi, ond i ni edrach ar ogoniant Duw yn Iesu Grist, a gweld na dyna fydd yn dod a mawl di-ddiwedd am dragwyddoldeb sydd yn gwbl hyddiannol i'r un sydd ar yr orsedd ac i'r oen. Pob mawl, pob clod, pob anrhydedd i'r un sydd yn heiddi hynny. Clod i'w enw. Amen. A da ni am gloi yn gwasanaeth bore yma yn canu mawl i deyrnasiad yr arglwydd Iesu. Yr Iesu a deyrnasan grwn, o godiad hael hyd fachlyd hwn, ei deyrnas a o fôr i fôr, tra bydd o llewyrch hael a lloer. Lle y teyrnaso bendith fydd, y caeth a naid o'i rwymau'n rhydd, y blin gaeth fythol esmwythad, a'r holl rai clwyfus iechyd trad. Rhoed pob creadur yn ddilys, neilltuol barch i'r brenin byth, angylion molwch ef uwch ben, a'r ddeiar dyweded byth. Amen.
gael ar ddeill dyn, fe'i darostyngodd ei hun gan fod yn ifydd hyd angau ar groes. Am hynny tra dyrchafodd diwef, a rhoedd o'r enw sydd goruwch pob enw, fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef, ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. Amen.